Nyob zoo no ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus thoob plaws hauv lub qab ntuj no. Kuv rov qab los ntsib nej dua thiab zoo siab tshaj plaws nawb cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Qhov no ces kuv yog muab hais los mus rau qhov txuas ntxiv hais tias kuv tsis tau muab tham rau nej li cas kom nej thiaj li paub txog hais tias sab twg thiaj li yog muaj nuj nqis, tus nom twg nyob rau sab twg thiaj li muaj nuj nqis. Lawv saib tias thiaj li muaj nim no hais tias paj vav zoo, es lawv thiaj hlub thiab lawv thiaj li hwm cov neeg nyob rau lub teb chaws twg los qhov no kuv qhia rau nej cov Hmoob txhua leej txhua tus no na. Nyob rau sab Asia tim no na, nyob rau sab tias sab Los Tsuas kuv tsis hais tias yog li nais phoo Naj Qos los cov ntawd yom. Nyob rau sab no mas hais kiag tias yog yus cov Hmoob nyob rau sab no, mas hais kiag tias ib yam li tsam niaj hnub no ib yam li tias nim no tus niam phauj uas nim no Yaj Thoj Tub lawv cov ntxhais na, muaj nqis mas nyob rau sab no mas cov no mas yog cov muaj paj vav zoo, sab no mas yog muaj nuj nqis mas yog lawv cov ntawd na. Ho yog nais phoo Naj Pov lawv cov ntawd ne kuv hais rau peb cov Hmoob txhua leej txhua tus na, nws yog nyob rau sab nim no Amelikas lawm. Mas nej cov Hmoob nyob rau sab Amelikas mas nej muaj feem, nej muaj paj vav zoo na, vim yog hais tias nais phoo Naj Pov no thiab Amelikas no sib raug zoo na. Ces nej cov Hmoob Amelikas, cov nyob rau sab teb chaws Amelikas tim nej, nej yog cov muaj paj vav zoo vim yog nais phoo Naj Pov muaj ib feem los mus pab rau thaum ntawd ua tsov ua rog nrog Amelikas thiab, pab Amelikas ua tsov ua rog thiab no ces qhov no ib qho muaj txiaj ntsig rau neeg Amelikas thiab no na. Mas nej cov Hmoob nej tsum paub tias qhov no hais tias ua nom ua tswv nyob rau sab twg muaj nuj nqis tus twg tus twg nej paub qhov no ces nej paub los. Ces kuv hais rau no nej cov ib yam li tias cov nej ib txwm nej nyiam nyiam hais tias los mus tham txog hais tias nej yuav mus nrhiav ib qho av twg rau cov Hmoob na, kuv hais no rau nej cov Hmoob txhua leej txhua tus no yom, kom nej txhob raug ploj raug tuag, nej txhob raug txoj kev quaj ntsug txoj kev na cov Hmoob txhua leej txhua tus. Qhov no mas kuv tsis yog hais tias kuv yuav muab coj los mus no rhuav los yog li cas, tab sis kuv qhia txoj hau kev rau nej kom nej txhob ntsib txoj kev ploj kev tuag, txhob ntsib raug luag tej tua pov tseg, txhob raug luag lwm haiv neeg no quab yuam caij tsuj, txhob raug luag tej ntxub ntxaug kom mus txog qhov twg los luag tej nyiam no mas cov kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus. Mas kuv xav tias niaj hnub tam sim no cov phooj ywg txhua leej txhua tus, muab xav hais tias nej yuav tsum xav tias nqe thib ib no, qhov nqe thib ib phom sij tshaj plaws na, yog nej cov Hmoob, yog nej mas hais txog keeb kwm hais tias puag thaum ub nyob rau yav pem Suav, nej hais txog qhov Hmoob thiab Suav no ua ke, Hmoob muaj huab tais nrog Suav ua ke puag thaum ub los na, nej yuav mus hais txog qhov no, Suav tsis kam, vim yog Suav ua noj ua haus, Suav muaj teb muaj chaw, Suav no ua vaj ua tsev noj haus av tsuag tag lawm, thiab Suav nyob txhij nyob txhua Suav tsis kam tu rau nej na cov Hmoob na, nej hais ntau Suav no nej sib ntaus sib tua. Qhov no kuv hais rau nej, ho yog hais kiag tias qhov no qhov thib ob no cov phooj ywg txhua txhua tus, ib yam nej cov tseem nyob rau sab hnub poob nej tseem hais rau tus tswv ntiaj teb li tias hlob Amelikas lawv tseem tu tau Suav tseem muab kawg tau ib qho pem los tsis tas mus nyob lawm cov phooj ywg txhua txhua tus, nej puas nkag siab li ntawd? Luag twb muab av ua tsuag tag noj tag, liaj teb ub no luag twb ua tsuag tag. Neeg coob li coob na, sib ntaus sib tua sib tsub sib nias tuag npaum cas na, mus nyob tej tim tswv lawv tej dab ntawd luag yeej tsis pov hwm yus, mus nyob tsis laib na. Nej cov Hmoob nej puas nkag siab qhov no na? Mas nej tsum nkag siab qhov no. Kuv hais kiag hais tias txoj hau kev tam sim no nej cov Hmoob tsis hais thoob plaws tsis hais nyob rau sab tim no kom sab tim ub kom txhob raug ploj raug tuag kom raug luag tej nyiam, mas nej cov Hmoob nyob rau sab hnub poob mas nej yuav tsum hais rau no hlob Amelikas lawm. Nej mus thov qhov lub hnub qub poob los mus rau tom hiav txwv tod na, nej mus thov qhov tod na, cov kwv tij Hmoob, nej mus thov qhov tod na. Nej mus thov qhov tod txawm lawv kam thiab tsis kam los nej mus thov qhov tod, lawv kam los zoo, tsis kam los tsis ua cas, tsis raug luag tej ntxub no vim yog qhov tod lub ntuj pub na. Lub ntuj pub los rau neeg ntiaj teb na. Qhov thib ib li ntawd, qhov thib ob tuaj, ho yog tias ib yam li ntawm hlob Amelikas lawv yog cov muaj feem muaj kev txawj ntse ya mus saum nruab ntug, lawv yog tus txhiv lub nim no hnub qub los yog thooj av ntawd poob los rau hauv daim av hauv no. Thov lawv ne, lawv kam, nej yog muaj txiaj ntsig ntawm lawv, nej muaj phooj ywg zoo rau lawv ne, nej thov lawv ne. Qhov no na kuv hais rau nej cov Hmoob na, kom no nej txhob rau ploj rau tuag, nej txawm nyob rau sab no Amelikas los sab hnub poob los kom nej muaj txoj kev thaj yeeb na. Lawv thiaj tsis ntxub nej nyob rau sab tim nej mas nej hais txog tej no, lub tej no yog hlob Amelikas lawv yog cov tu teb tu chaw rau neeg ntiaj teb niaj hnub tam sim no cov haiv neeg me txhua sawv daws tuaj mus thov ces yog nyob rau sab teb chaws Amelikas tim nej sab hnub poob tim nej os. Ho yog nyob rau sab nim no Asia sab tim no lawv tsis muaj feem pab vim yog sab tim no tsis yog tus tswv ntiaj teb na. Nej puas nkag siab cov Hmoob txhua leej txhua tus? Qhov no mas kuv tsis yog hais rau nej, nej nkag siab tias nej Cov nyob rau sab hnub poob nej txhob thov rau sab tim no, sab tim no ua tsov ua rog. Nej tseem thov tau hais tias sab tim no lawv tseem pub tau ib thooj av kiag rau nej los, nej los nyob tsis laib na. Nej puas nkag siab na cov Hmoob txhua leej txhua tus? Lawv txawm pub rau nej los nej los txawm muaj nom muaj tswv los sib sib ntxub lawm, ciaj yeeb ncuab lawm. Ces luag tseem muab tau ib qho av koj muaj nom muaj tswv los luag yog tuaj nyas nrhw yuav ua phem rau koj, luag yog tuaj nyas tua koj pov tseg. Lub siab lim hiam nyob rawv nruab siab na, nej puas nkag siab na cov Hmoob? Mas kuv xav tias tom ntej no mus qhov nqe thib peb no mas nej cov Hmoob nej tsum xav qhov no na, qhov thib peb qhov zoo tshaj plaws na. Nej hais qhov nyob rau sab hnub poob lub hnub qub poob los rau tom hiav txwv nej tham qhov no xwb, nej muaj nyiaj muaj txiaj nej pub rau nim no lawv xwb. Yog hais tias nim no tus tswv ntiaj teb hlob Amelikas lawv yog cov ya mus saum nruab ntug lawv tua lub hnub qub ntawd thiaj poob los mus, ces nej mus thov lawv xwb na. Nej thov lawv, lawv yog tus tswv ntiaj teb no lawv thiaj li hais tau, lawv thiaj tu tau rau nej os. Thaum no nej mus muab ntawv zeem rau lawv, nej mus muab chij, nej mus hais txog kev coj ib yam li txiv yawg Ntxwg lawv twb tham los nej qhov no mas kuv muab tham raws ib yam li tias cov phooj ywg lawv hais mas kuv muab tham no kom nej ho nkag siab os. Ib yam txiv yawg Ntxwg lawv twb muab tus chij ne los mus rau tus ntawv li cas ne twb muab tas qhia rau nej tib si ne. Mas nej twb paub tus chij cas twb muab tas rau nej ne, twb qhia rau nej tib si ne tej no. Ho txoj kev coj li cas ib yam ntawm tias kev coj li cas ntawm peb cov Hmoob no mas muab xav tias peb cov Hmoob no mas nws muab feem los mus mas nws tsis yog hais tias yuav los mus ib yam kiag tias yuav los mus ntseeg dab xwb xwb os. Nws tsis ntseeg ntawm no kev cai tshiab lawv Vajtswv, nej tsum xav. Peb Hmoob mas muab xeem kej los mus peb Hmoob mas nws yog ib co neeg no mas nws yuav tsum nyob rau kev cai tshiab kev cai qub sib txuam pem dawm no na. Mas nws zoo li no, nej cov kwv tij Hmoob nej tsum paub tias nej cov nyob rau sab hnub poob mas nej tham mas nej tsum hais qhov no. Sib txuam pem daws tsis paub tab sis yog thaum luag hauj lwm li cas, sawv daws tsuas ua zoo li qub, tiam sis kev coj nyias muaj nyias kev coj, kev ntseeg tej ntawd, yuav coj dab yuav coj kev cai tshiab los nws muaj nws sib txuam pem daws no mas nej thiaj haum. Mas vim yog qhov no nej cov Hmoob los nej tsum paub tias yog nej thov li no mas nej hais cov kev cai ib yam li txiv yawg Ntxwg twb qhia tas rau nej, nej thiaj paub nej nkag siab. Tiam sis yog tus ntawd tiag tiag nyob rau hauv lub ntiaj teb no, nej cov Hmoob nyob sab hnub poob kuv qhia rau nej kom nej mus hais, nej hais nej yog vim cas qhov no mas kuv muab hais tsis yog tias kuv tshum nej na, tab sis kuv hais rau nej kom peb cov Hmoob txhob raug ploj raug tuag nyob rau sab Asia no kom nej ua tim nej los nej hais nej kom raug sab tim nej, vim yog lawv yog tswv ntiaj teb, nej hais tas los tas li ntawd xwb tsis muaj dab tsi tsis raug peb cov Hmoob sab tim no tsis raug tuag na. Mas hais kiag ntawm tus ntawv tiag tiag mas hais kiag tias niaj hnub tam sim no nej siv tus ntawv tias ib yam li tus ntawv phaj hauj niaj hnub tam sim no lawv txwv txwv na. Tsis hais nyob rau niaj hnub tam sim nyob rau cov teb chaws nyob rau sab Asia no lawv txwv na, tus ntawv niaj hnub nej qhia nej lawv txwv lawv tsis pub Hmoob siv os. Vim yog hais tus ntawv ntawd mas hais kiag tias tus ntawv ntawd tus ntawv txawv tas zog, cov Hmoob kawm nyuab nyuab tas tas zog na, nej tseem thov tau nej muab tus ntawv rau lawv los Hmoob kawm tsis laib na, tus ntawv ntawd na, kawm nyuab heev na. Tseem kawm txog 10 tawm xyoo xyov kawm puas laib tus ntawv na, hais tiag tus ntawv nws kom nyuab, kawm nyuab dhau lawm. Mas muab xav tias nej cov Hmoob mas nyob rau sab hnub poob mas kiag tias nej twb muab tus ntawv nim no uas niaj hnub tam sim no ntawv Askiv los yog ntawv Amelikas ne. Tus ntawv mas lawv hais tias thaum ub ntawd mas yog ib tug neeg Askiv los neeg Amelikas nws tsim tus ntawv no mas muab rau Hmoob siv no. Tus no mas tus ib tsis hais tus loj tus me tib si sawv daws siv, tsis muaj twg hais, mas nws siv thoob tag nrho ntiaj teb no, tsis hais nws mus thooj ib yam li phas xas Askiv los nws yoog ib yam nkaus li. Ho nim no phas xas ib yam li tias nws yog ib yam ntawv Amelikas los nws zoo ib yam li ntawv Amelikas ne. Nej yoog ntawd los mus mas thiaj li thiaj kawm yooj yim. Nws muaj plaub tug cim los mus qhia rau, ua nrog rau cov niam ntawd thiaj yooj yim kawm yooj yim. Ua ntaub ua ntawv tej no sau ntaub sau ntawv thiaj yooj yim. Ua xav tias nej cov Hmoob mas cov nej ho tsis muab qhov no mus tham, mas nej txhob ua li no. Kuv xav tias kom nej cov Hmoob tam sim no mas nej yuav ua li cas nej ua kom nyob rau sab tim nej xwb. Loj Amelikas los yog cov no loj nej tham los tham tas rau tim nej xwb kom txhob muaj feem los raug peb cov Hmoob nyob rau sab Asia tim no. Vim yog sab tim no tsis yog sab tswv ntiaj teb. Nej hais tim nej ces nej hais ntawd thov tim no ces lawv yuav muab cov tim no txov pov tseg thiab. No na, cov kwv tij Hmoob txhua tus nej xav qhov no na, nej tsum xav qhov no na. Ces nej yuav tsum paub hais tias nws muaj ob qho, cov nom nyob rau cov nom Hmoob los nrog luag tej mab tej Suav tsis hais los ua nom ua tswv nyob rau sab Asia, nyob rau sab Asia los yog sab no, sab hais tias, ib yam li sab es no hnub tuaj los yog sab hnub poob na, nej cov Hmoob nej nkag siab na. Cov nyob rau sab hnub tuaj ua nom ua tswv no mas nws yog muaj feem los mus rau ib yam tam sim no hais tias nyob rau uas teb chaws Los Tsuas no mas nws muaj feem los mus rau yaj tog tub cov me tub me nyuam na, mas cov no mas cov muaj txiaj ntsig. Ho nyob rau sab nim no hnub poob no mas nej tsum xav tias nws yog los rau ntawm nim no hlob Nais Phoo Vaj Pov lawv cov ntawd lawm, mas muaj txiaj ntsig mas thaum ntawd nrog nim no Amelikas lawv ua phooj ua ywg ces nws yog muaj txiaj ntsig los rau ntawm cov ntawd los. Ces nws yog nyob sab tim hnub poob no ces nws yog muaj feem los mus rau cov ntawd muaj phooj muaj ywg, vim yog lawv cov ntawd sib raug zoo ces yog los cov ntawd lawm. Ces Cov nom cov tswv nej yuav tsum xav tias cov muaj koob muaj npe cov lawv tseg paj npav cia es lawv yuav sau cia rau lawv tej me tub me nyuam tom qab kom lawv paub tias tus twg tus twg tau nrog lawv no koom tes los yog tiv thaiv no ua sib hlub sib pab li cas ces nws yog li no na cov phooj ywg txhua txhua tus, nej cov Hmoob nej tsum nkag siab nej tsum paub qhov no na. Mas tseem ceeb li tiag kuv mas kuv tsis yog tias kuv yuav tshum kuv yuav hais li cas kom raug plaub raug ntug vim yog hais tias muaj ib tug phooj ywg na nws raug teeb meem loj, ces tsis muaj leej twg daws tsis muaj leej twg qhia, ces nws txhawb li ub li no qhia no kom nej cov Hmoob kom nej paub tso hais cas ib ntsis ho yog raws li qhov nws xav ne ces ho los mus ua yuam kev rau nws ces thaum no ces lig lawm. Thaum hais tias noj tau hais tau ces hais kom tau, tiam sis tsam thaum noj tsis tau hais tsis tau lawm thaum ntawd qi muag nti lawm, yuav ua cas? Nej cov Hmoob nej tsum nkag siab no. Ces ua li cas los ua kom hais tias nej cov nyob rau sab hnub poob los nej hlub rau cov nyob rau sab hnub tuaj no thiab kom li cas los nej hais dab tsi los kom ho tas rau sab no teb chaws loj tim nej xwb es kom txhob los raug rau sab tim no lawm, es kom peb cov Hmoob txhob raug luag tej lub ntxub, txhob raug luag tej thuam luag tej hais. Mas qhov no mas kuv hais rau nej cov Hmoob txhua leej txhua tus xav tias tej zaum nej txiav nej nkag siab zoo na. Qhov tseem ceeb tiag tiag niaj hnub tam sim no peb cov Hmoob hais kiag tias txoj kev los mus ua no thaj yeeb los mus rau tias kev ywj pheej los mus rau no ib lub teb chaws ib lub teb chaws twg peb cov Hmoob mus nyob nyuaj nyuaj tas tas zog na. No muaj qee lub teb chaws tsuas muaj ib lub, ib lub los li cas no xwb, cov Hmoob thiaj li ib nyuag nyob tau ywj siab me ntsis dua li cov tom tej ces Hmoob ces nyob nyuaj tshaj plaws. Nej yuav tsum paub no na. Mas nej cov Hmoob nej yuav tsum paub hais tias yog vim li cas lawv ntxub peb, yog vim li cas lawv ntxub, vim yog hais tias peb no hais ua dog ua dig zoo li peb los mus txeeb lawv tug na ces lawv ntshai na. Ces lawv ntshai ces lawv ntshai tias ntshai ib tug los ntshai li tas ob tug peb tug tuaj ces tas phab tas pheem na. Ces peb cov Hmoob thiaj raug ntxub ces tej tug neeg ua liaj ua teb xwb, neeg pej xeem xwb los cia li raug txoj kev luag tej iab liam txoj kev phem los mus dag li ub dag li no, rhawv ub rhawv no ces ua no raug kev puas tsuaj na cov kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus. Mas tom ntej no mus nej txhob ua tej qho twg ib nyuag yuam kev zog los qhov no mas kuv muab hais tsis ntseeg txhua txhua tag nrho cov Hmoob thoob plaws hauv lub qab ntuj no kom nej ho paub txog tias nej yuav ua li cas, nej yuav thov li cas kom tag tag li ntawd xwb, lawv kam kam tsis kam los tsum, qhov no nej tsum hais li qhov tias ib yam li kuv muab hais ua ntej saum toj no na. Qhov tseem ceeb qhov muaj ob txoj kev rau Hmoob taug na. Txoj kev taug nej yuav los rau sab hnub tuaj tim no, txoj kev ntawd yog txoj kev tuag. Txoj kev los rau sab hnub tuaj tim no nej thov sab tim no, yog nej cov Hmoob nej ua li ntawd, nej thov los rau sab tim no, txoj kev tuag yog qhov ntau dua ntais, nws tsis ywj pheej rau nej. Nej nkag siab li ntawd na. Ho nyob rau sab nim no hnub poob tim nej, nej thov sab tim nej, nej txhob mus thov rau ntawm nim no qhov chaw nej nyob los nej mus nyob lub teb chaws loj ntawm nej no. Nej nkag siab li ntawd, nej txhob mus txeeb lawv tug, txhob mus txeeb lawv tug. Nej yuav tsum thov qhov tias lub ntuj poob pub los rau neeg ntiaj teb, qhov li no lawv nchuav peev npaum li cas nyiaj npaum li cas lawv thiaj li tau qhov ntawd los mus rau lawv nyob ntawd los mus rau lawv saib ntawd los nej yuav tsum muaj nyiaj muaj txiaj, nej nchuav nyiaj nchuav txiaj mus yuav me, nej txom nyem nej thov qhov no na. Nej ua li no mas thiaj li tau thiaj tsis raug kev ploj kev tuag, nej thiaj li tsis ntsib kev txom nyem os. Mas kwv tij Hmoob kuv hais no rau nej txhua leej txhua tus na, mas kom nej ho paub txog thiab qhov no thiab, vim yog tias tsis muab hais ces tom ntej no mus nej yuav hais ub hais no ces yuav los mus vam tim no ces thaum no nej hais los nej yuav los hais txog yuav txeeb tus tim no peb cov tim no. Yog thaum no yog zoo zoo tsis zoo tuag tas li lug. Mas qhov no mas yog ib qho ua rau peb cov Hmoob, yog tus twg tsis tuag ces yuav mus ua mab ua suav tag mus txia ua lwm haiv neeg tag, peb cov Hmoob tsis muaj lawm. Ces thaum no ces peb cov Hmoob ploj ntsej muag tag. Kuv no kiag tias ib tug phooj ywg tseem hais rau kuv no na, cov phooj ywg txhua txhua tus, ib tug phooj ywg hais rau kuv hais tias yog tom ntej no mus na, yog peb cov Hmoob tseem tsis txawj sib hlub thiab tseem hais ua dog ua dig raug luag muab tua pov tseg ua dog dig thiab raug quaj ntxhua txhia txoj kev ces ntshe nws yuav mus ua lwm haiv neeg lawm xwb. Nws yuav tsis los mus ua peb Hmoob lawm no na, nws tsis los yog peb Hmoob lawm, vim yog tias peb Hmoob no raug txoj kev quaj ntsuag thiab raug iab liam ntau dhau lawm ces peb Hmoob no muaj qee tus yuav tsis kam los na. Kuv hais no rau no peb cov Hmoob los nej paub thiab, yog muaj ntau tus lawv hais no rau kuv ces kuv xav tias tej zaum nej ib txhia nej paub tias tus twg tus twg yog li cas lawm, vim yog hais tias tej tug nyob nyob neeg pej xeem tsis muaj dab tsi tab sis cia li raug txoj kev quaj ntsuag txhia txoj kev, tsis muaj twg hlub tsis muaj twg hais tsis muaj twg qhia. Vim yog raug tib qho qhov peb cov Hmoob tsis txawj no los mus sib qhia kom peb cov Hmoob nkag siab, peb los mus hwm tus twg yog tus yuav pab tau peb, peb los mus hais ua li nkaus ua dog ua dig thiaj li raug no tej tug tsis tau muaj teeb meem los cia li raug teeb meem. Ces nej tsis daws li thiab nej pov tseg. Ces zoo li luag tej neeg tom tej tsaim mab tim tshuav, luag xav nqa dab tsi tuaj luag xav nyem li nrawj li rau tus twg los nej tsis quav ntsej txog na, peb cov Hmoob mas zoo li no na. Ces qhov txuas ntxiv no mus qhov xaus kiag na cov kwv tij Hmoob txhua txhua tus, Mas kuv hais qhov no mas muab hais rau nej cov nyob rau sab uas hnub poob na, mas nej yuav tham dab tsi los kuv xav tias qhov no mas kuv tsis yog hais tias yuav cem nej yuav thuam nej, tiam sis kuv qhia txoj hau kev rau nej, nej xav kub kub zoo puas yog. Niaj hnub tam sim no hais kiag tias yog nej yuav thov nej yuav hais li cas los nej yuav thov dab tsi los hais kiag tias nej thov, lawv txawm tu ib qho twg los lawv tsum tu sab tim nej. Nej txhob mus txeeb hais tias mus thov nim no hlob Amelikas lawv kom lawv cia muab ib qho rau nej, nej txhob mus thov lawv li os, vim yog nej tsis muaj feem nyob rau ntawd, nej tsis yog nej tug. Nej yuav tsum thov qhov tshiab tias qhov tias lub ntuj pub, los yog hais tias lawv nchuav peev, lawv muaj tsab peev xwm los mus tawm tshiab tshiab, nej mus thov qhov ntawd. Nej mus thov qhov no mas lawv thiaj li tsis muaj leej twg yuav ua tau yam rau nej, lawv thiaj li tsis muaj qhov twg yuav ua phem rau nej. Vim tsis tau muaj leej twg nyob ne, tsis tau muaj leej twg nim no yuav mus txeeb ne. Ces yus hais lawv yog lawv tus twg tus ntse tus mus rhawv tau, yus kuj mus thov lawv, yus muab nyiaj muab txiaj them lawv nqi dag nqi zog, lawv kam yus kuj muab, lawv tsis kam ces kuj tsum xwb, ces no yus thiaj tsis raug nim no kev quaj ntsuag tsis txoj kev. Vim yog hais tias lawv yog tus tu ne, lawv yog tus txiav plaub txiav ntug tag nrho ne, txhua txhua thoob lub ntiaj teb no. Haiv neeg me twg tsis muaj nom tsis muaj tswv raug luag tej muab tua ntiaj tog qaum pes, luag tej ntxub, lawv yog qhov chaw qhov tid yog qhov chaw no sawv daws mus thov na, kom muaj nom muaj tswv na, kom muaj nim no av no los nim no pov puag yus nim no cov neeg na. Nej nkag siab qhov no kom cov kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus. Ces nej yuav tsum paub hais tias niaj hnub tam sim no kuv hais nej cov Hmoob nyob rau sab hnub poob na, nej mus thov na, nej thov mas tseem ceeb tiag tiag ib yam li txiv yawg Ntxhw twb qhia rau nej qhov no, kuv muab piav rau nej, nej txhob thov los rau sab tim no na, yeej ncaj li no rau nej cov kwv tij Hmoob nyob rau sab hnub poob, nej tsum nkag siab qhov no na. Sab tim no yeeb ncuab, yus cov yeeb ncuab coob coob ne, yus tseem thov tau sab tim no lawv pub los tsis nyob, hais kiag no na. Nej cov Hmoob nej nkag siab, nyob tsis laib na. Nej nkag siab li ntawd. Sib thab sib ntaus txhua txhia txoj kev xwb, quaj ntsuag txhia txoj kev xwb, nrhiav txoj hau kev li cas los kom quaj ntsuag txhia txoj kev, sib nyas, sib ntaus sib tua sib nrig ntuj teb qav tag hmo tej ntawd muaj tej ntawd los mus txhawm txhij xwb, yuav ua cas ua neeg nyob pw tsis tsaug zog. Yuav ua cas na, yog kwv tij Hmoob nej xav tej no nej paub txhua na, nej yuav tsum paub. Mas niaj hnub tam sim no txoj hau kev nej taug mas nej yuav tsum xav tias nej mus thov kiag qhov lub hnub qub poob los mus na, cov kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus, nej mus thov qhov lub hnub qub poob los mus rau tom hiav txwv, nej mus thov qhov ntawd na. Nej txhob mus thov nyob hauv plawv na. Nej yuav tsum mus thov kiag qhov puag nram qab, qhov puag hiav txwv ntawd na. Qhov puag hiav txwv ntawd kom lawv pub tau rau nej los, nej mus thov qhov nram qab los muaj hiav txwv ntawd kom thaum twg lawv pub tau rau nej los nej thiaj li muaj nkoj muaj dej hiav txwv, nej thiaj li khwv nyiaj khwv txiaj, nej ua lag ua luam tej ntawd, neeg thoob ntiaj teb no tuaj mus dhau yus, dhau qhov dej los yog dhau qhov chaw lawv pub rau yus nyob ntawd, yus thiaj li muaj kev lag kev luam, yus thiaj muaj nyiaj muaj txiaj. Ho nej mus thov nyob puag tom tej plawv es tsis muaj dej hiav txwv ces txhob mus thov na, cov kwv tij Hmoob, kuv tiag tiag. Nej mus thov puag tom plawv tsis muaj dej hiav txwv ces txhob mus thov zoo dua na. Kuv hais no rau nej cov Hmoob nyob rau sab hnub poob no na, nej tham, nej tsum saib qhov av muaj dej hiav txwv, nej thiaj li muaj nyiaj muaj txiaj, nej thiaj tsis nyuaj. Nej tseem tsis muaj kev tsheb kev hlau los nej muaj nkoj mus hauv dej, nej thiaj li ua tau khoom xim laj xim xwm lub no rau yus hauv qhov chaw lawv tu yus nyob ntawd. Yus xa mus rau neeg txawv teb chaws, muag rau lwm haiv neeg, yus thiaj muaj nyiaj nplua nuj. Nej tsum nrhiav qhov no mas thiaj li tau. Nej txhob mus nrhiav lawv tu puag tom tej, puag hauv plawv tej ntawd nej tsis muaj dej hiav txwv, nej txhob mus, tej ntawd lawv pub lawv twb tsis nyob na, cov kwv tij Hmoob no rau nej no nej tsum nkag siab. Mas nej yuav tsum paub tias tej qhov no nej yuav tsum mus hais qhov no xwb mas thiaj li tsis muaj kev ploj kev tuag. Lawv hlub nej na, nej yog lawv phooj ywg na. Muaj qab muaj tsuag nej noj ua ke na, muaj nyuaj muaj nyaib nej sib tham nej, nej paub tag nrho ne. Lawv yog tus tswv ne, lawv hais li cas lawv tub rog muaj txhij muaj txhua, lawv nom tswv ua pawg ua lug. Nej thov lawv ces lawv pab nej. Thaum no lawv yog tus loj dua ntag, lawv hais li cas ces li ntawd xwb, tsis muaj leej twg hais tau. Lawv hais tias pom cov neeg no zoo lawm, coj zoo lawm, lawv muab ntaub ntawv muab chij muab ub no puas tsav puas yam kev coj dab qhuas ub no lawv hais tag nrho, muaj txhij muaj txhua. Kev los ua nom ua tswv yeej zoo lawm, coj ncaj los tej zaum yuav los hlub tau lawv, tsis rov tau tuam ntuj rau lawv. Lawv pab nej zaum no nej thiaj li tau nim no qhov chaw zoo mas thiaj tsis muaj kev yeeb ncuab. Yeeb ncuab los cov niag ib txwm tej niag poj koob yawm txwv ntawd los muaj yeeb ncuab nyob deb deb los yus mus lawv thov qhov dawb dawb do do ntawd lawv muab pub dawb dawb do do, xiam nyiaj xiam txiaj tej ntawd mus them rau luag nqi dag nqi zog no mus nyob thiaj ywj siab ywj ntsws pw thiaj tsaug zog, thiaj tsis muaj ub muaj no los looj koov thiaj li pw tsaug zog, thiaj li nyob tau ywj siab khwv dab tsi thiaj tsis muaj kev nyuaj siab dab tsi. Mas kuv hais rau nej cov Hmoob nyob rau sab hnub poob mas nej tsum paub txog qhov no na. Mas vim yog tias kuv tsis hais rau nej ces nej tsis paub thiab, vim yog tias qhov ntawd mas tawm tshiab tshiab os, nyuam qhuav tau li no muaj peb xyoos los plaub xyoos, yuav kiag los plaub xyoos no xwb. Qhov no na tawm tshiab tshiab xwb. Txij kiag thaum kuv Ib co phooj ywg lawv xeev xwm lawv kawm ntaub kawm ntawv los mus rau peb cov no kawm ntaub kawm ntawv tib si na. Qhov nim no tshwm sim los mus rau Nkaus Lis no yog Nkaus Lis qhov ntawd nyuam qhuav tshwm sim kiag los tsis ntev no xwb na, ob xyoo peb xyoo plaub xyoo no xwb, lawv nyuam qhuav tawm kiag no xwb os. Nej cov Hmoob nej tsum nkag siab qhov no, nyuam qhuav tawm kiag lub hnub qub poob los mus. Qhov ib li ntawd yog kuv tseem hais rau nej, qhov thib ob, yog qhov ntawd yeej yog qhov av yeej muaj tshwm sim ntev tab puag thaum ub los tab sis lawv tsis tau pub neeg mus nyob, tsis tau neeg mus pom, ces lawv thiaj li mus nyob tau. Mas qhov no mas hais kiag tias lawv sib txeeb mas cov mus nyob niaj hnub tam sim no mus nyob tod mas yeej yog cov neeg hav zoov na. Los yog tias txhua lub teb chaws tus twg muaj tub rog li cas lawv tseem mus nyob ua si tod. Mas nej cov Hmoob nej tsum nkag siab tias nej yuav thov mas thov tej qhov tshiab tshiab ntawd, lub ntuj pub nej thov ntawd no thiaj li tsis muaj kev teeb meem tsis muaj dab tsi los rau no yus cov Hmoob. Ho neeg ntiaj teb luag tseem hais txog los qhov no tshiab tshiab, tsis tau muaj leej twg ua tswv ntev. Lawv qab ib xyoo ob xyoo peb xyoo thiab ntawd xwb thiaj li ib nyuag muaj xiv hais os. Thaum no lawv hlub lawv pom yus, lawv yog yus phooj ywg yus hais, lawv pab yus, yus thiaj li mus nyob ywj siab tsis muaj kev ua tsov ua rog, tsis muaj kev ploj kev tuag, yus mus nyob thiaj li qab siab nyob, yus khwv noj khwv haus thiaj li tsis muaj yeeb ncuab qhov twg. Tus twg tuaj txog phooj ywg tag nrho du lug, tuaj txog yog neej tsa du lug, thiaj li pw tsaug zog, thiaj muaj nyiaj nplua nuj, thiaj li tsis ntshaw luag tej. Hmoob txom nyem npaum no na nej puas paub na? Tej tug ib yam li cov phooj ywg na txom nyem ntawd na, nyob nyob ib pluag qab tsis tau nrau no ib daim zoo tsis tau nrau na, cia li raug teeb meem kev ploj kev tuag. Nej puas nkag siab li no cov Hmoob txhua leej txhua tus? Mas qhov no mas kuv hais no rau nej xwb, nej nkag siab lawm kuv los ntsib nej no xwb, dhau no mus kuv mam li ho muaj tej qhov twg kuv mam qhia kom nej cov Hmoob ho nkag siab ntxiv thiab kom nej txhob muaj txoj kev ploj kev tuag thiab kom nej ho txhob raug teeb meem li cas lawm. Vim yog tias cov Hmoob no raug tuag, tej tug tsis tau muaj teeb meem lawv tsis raug teeb meem. Mas nej tsum nkag siab li no na, mas nej thiaj li tsis muaj txoj kev ntshai li cas thiaj tsis muaj txoj kev no nyuaj siab thaum nej mus txog tej hmab tej sua. Nej nyob rau sab hnub poob, yog cov nyob rau sab hnub poob no los lawv tseem muaj nom muaj tswv lawv ntes tau nej mus nug los nej hais tas li ntawd lawv tias ua li no xwb tsis npaj tsi, lawv thiaj li zam lub txim, lawv thiaj tsis ua phem rau nej, lawv tsis tua nej pov tseg. Mas kuv hais no rau nej cov kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus, ces kuv los ntsib nej no xwb.